Esaki ta un esfuerso kolektivo di full kabinete AVB Futuro kaminda diferente ministernan for di diferente ángulo ta bai i ta bezig kaba ku proyektonan pa revitalisá e sentro di Oranjestad. Naturalmente nos tin semper minister presidente ku ta pusha tur e proyektonan aki, pero kada ministerio riba su mes i awe tambe e ministerio di turismo bou liderazgo di minister Cecilia hunto ku Oranjestad Investors Group i hunto ku ata ta presentá un otro proyekto hopi importante ku ta trata e parti di aspekto di seguridat. Ya, nos sa ku invershonistanan ta invertiendo na un pace basta haltu den sentro i ta lamentabel i ta duel nos ora ku ya personanan di ménos bon intenshon hasi kiebro den e den e sentro di siudat, kibra invershonnan ku nos komersiantenan ta hasi. I pa e motibu ei nos ta kere ku ora ku tin mas kamera tin mas seguridat i e ta e ta strek af esnan ku tin ménos bon intenshon. Dus nos ta kere esaki ta parti di tur e randvoorwaarden ku gobièrnu kier pone pa nos invershonistanan por keda sigui invertí i pa komunidat por sigui bin den sentro di Oranjestad. Seguridat ta un di e pilarnan ku ta karga nos turismo. Nos ta konosí pa ta esei komo Aruba i mi ta kere tin dos aspekto ku mi a menshoná ku ta eigenlijk subrayá e pakiko si nos tin fondo ku ta wòrdu generá pa medio di turismo, pakiko esaki ta bira prioridat tambe ori. Tin diferente esfuerso ku nos ta kolaborá i ehekutá komo ata pa en bèrdat yuda nutri tur e planesnan ku tin pa revitalisá nos kapital i e ta importante i esaki nos ta hopi hopi orguyoso di por kontribuí ku esaki. Kiko ta den esensia? Minister Cecilia menshoná en bèrdat 43 kamera lo wòrdu koloká i 10 sistema di speaker tambe i tur esaki pa básikamente oumentá e nivel di seguridat. Nos a haya un presentashon tremendo for di e grupo di invershonistanan den sentro di siudat, unda ku a ilustrá unda tur ya kaba tin kameranan. Pues sektor privá a mapia kiko nan tin kaba komo ekipo i asina a determiná unda lo koloká e kameranan adishonal aki tambe. Mi ta kere hopi importante ta pa subrayá tambe echo ku esaki ke men ku 24/7 ta bai tin monitoreo tambe. Ta un kompania privá ku a haya e ori e e trabou aki i banda di dje lo bai monitoriá tambe ori 24/7 kiko tur ta loke ta por vigilá i loke ta kapturá pa medio di kamera. Banda di esei tambe durante diferente orarionan bo tin patruya tambe ku lo por sigur elevá e trabou pa asina brinda mas seguridat. Pues ta kompanianan ku tin ekspertisio kaba, personanan ku tin ekspertisio ku ta traha hopi di serka tambe ku nos kuerpo polisial, pues e ta un proven formula. Mi por bisa ku e área di San Nicolas kaba ta konta ku basikamente trabou di e instansia aki i esaki nos lo awor amplia pa e área di Oranjestad.